kito disuruah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Tafakkaru fi khalqillah, wa la tafakkaru fi zatillah." Tafakurlah engkau dengan apa yang Aku ciptakan, kata Allah, dan janganlah engkau tafakur dengan zatnya Aku. Ah, zatan Allah, jan dikaji-kaji, Bu. Padang Godok ujuang e. Tapi yang ka dikaji, ya, yang diciptakan dek Allah. Mulai nan diciptakan dek Allah di diri awak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri, wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Puji dan syukur mari kita senantiasa panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmat, karunia, berkah dan nikmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Alhamdulillah, dengan rahmatnya Allah, dengan kasih sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sudah satu bulan pula kita tidak bertemu, dan alhamdulillah, pada malam hari ini kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tak lain dan tak bukan itu karena rahmat, karunia, berkah dan nikmat Allah. Syukur alhamdulillah kepada Allah. Kita dipertemukan di akhir-akhir tahun 2023. Berkisar sekitar 9 hari lagi, kita akan meninggalkan tahun 2023. Salawat dan salam kita mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar disampaikan kepada rohaniah Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Dengan selalunya kita bersalawat kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan mulai dari dunia sampai nanti kepada akhirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita mendapat syafaat, mendapat limpahan kasih sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui rohaniah Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quranul Karim, yaitunya surat Al-Hujurat, "Wa'lamu anna fikum Rasulullah." Ketahuilah, kata Allah, bahwa di tengah-tengah kamu hadir rohaniah Rasulullah. Di mana kita membicarakan Allah dan Rasulnya, itu yang dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Mudah-mudahan pada malam hari ini kita dihadiri oleh rohaniah Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Oleh karena itu, Bapak dan Ibu, mari kita sama-sama bersalawat kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Assalamu 'alaika ya Rasulullah. Assalamu 'alaika ya Habiballah. Assalamu 'alaika ya Nabiyallah. Salatullah, salamullah, 'ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, 'ala Yasin Habibillah. Salatullah, 'ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, 'ala Yasin Habibillah. Tawassalna. Wa min hadi Rasulillah. Wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah, 'ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, 'ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, 'ala Yasin Habibillah. Bapak dan Ibu sidang jamaah wirid yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang sama kita hormati pengurus masjid kita, Jorong Sungai Ipuah, Kenegarian Sitonang. Selanjutnya, samo kita hormati para muallim, para muallimah, para ustad, para imam, dan para ustazah. Dan juga yang sama kita hormati para khalifah yang hadir, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, bapak-bapak, ibu-ibu, sidang jamaah wirid yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Bapak dan Ibu, dengan tinggalnya 9 hari lagi di tahun 2023, untuk memasuki tahun baru 2024. Maka sebagaimana yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran, dengan berputarnya waktu, dengan bergantinya masa, maka yang namanya umur semakin bertambah. Iya, Bu? Bu? Yang namanya umur semakin bertambah dan usia kita semakin berkurang. Kalau umur semakin bertambah, usia semakin berkurang, berarti yang ada di depan kita, yaitunya yang namanya maut. Iya, Bu? Iya, Bu? Ado yang di dalam masajik ko yang ndak ka mati? Lai ka mati sadonyo? Lai. Samo, Pak. Jadi, Bapak dan Ibu sidang jamaah wirid, sebagaimana yang dibacakan dek anak kito jako, yaitu di dalam surat Ali Imran, ayat 133, kalau kita merasa bahwa kematian itu dekat kepada kita, maka kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatu 'arduhas samawati wal ard, u'iddat lil muttaqin." Ayat bara, Bu? Bu? Ali Imran 133. "Wasari'u," kata Allah, "bersegeralah kamu." Kata-kata segera di sini, Bu, itu yo bona-bona basagiro, baguluk-guluk. Baa nak copek takakok. Nah. Ndak ado ancik-ancik, eh. Ndak ado undur-undur. Jadi, panggilan Allah kepada kita, "Wasari'u ila maghfiratin," bersegeralah kamu. Kita buat sebuah contoh. Perintah segera yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di surat Ali Imran ayat 133. Contoh, Bapak dan Ibu. Ibu-ibu pai barolek. Ka pai barolek, jadi diagiah posan ka anak. Ya, nak? Ya, Bu? Diagiah posan. Baa posan awak ka anak? Jomua sadang takoka di tongah laman. Jadi, baa posan awak ka anak? "Oi, Nak, ibu ka pai barolek. Nanti apobilo ari galok, berarti tando ka ujan, sagiro muah, Nak, mambangkik jomua." Itu posan awak. Iyo, Bu? Iyo. Itu posan ka anak. Dek lah diposan ka anak, Bapak dan Ibu, mako mulailah kito barangkek dari rumah poi kondangan, atau dari rumah poi ka pasa poi balanjo. Karano apo? Karano lah ditinggakan posan. Tapi Bapak dan Ibu yang manarimo posan lai, berarti kito manarimo posan. Iyo, Bu? Kito yang manarimo posan. Sia yang mamosan ka awak? Allah. Kalau nan cako Bapak dan Ibu, sabagai contohnyo, anak ibu mamosan ka anak. Jadi, Bapak dan Ibu, karano kini zamannyo serba canggih, anak-anak kini, Bu, sibuknyo jo HP. Sibuknyo jo TikTok. Ya, nak? TikTok dunia ndak? Bu, TikTok dunia ndak? HP dunia ndak? Dunia. Jadi anak cako sibuknyo di apo? Di dunia. Karano kesibukan cako bapak dan ibu, lupolah perintah yang memerintah. Oh, parintah ibu cako lupo. Duduaklah kito sabagai anak kini. Diparintah dek ibu ka kito supayo sagiro apabilo ari galok, sagiro mamangkik jamua. Nyato-nyato dek asik dengan dunia, asik dengan TikTok, asik dengan HP, asik dengan kesibukan dunia, yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran, "Ad-dunya la'ibu wa lahu." Dunia itu hanyalah senda gurau, tipu daya, fatamorgana. Kito asik, Bu. Yang si anak asik dek HP. Lupolah perintah ibu. Akhirnyo bapak dan ibu ari galok. Dek asik dengan dunia, ari galok ndak nampak. Iya, Bu. Ado ndak kito model itu? Kalau di kampuang ambo banyak. Kalau siko, alhamdulillah, mungkin ndak ado. Siko urang elok-elok sadonyo urang Sungai Puah. Ya. Jadi, bapak dan ibu, ari lah mulai galok. Karano nyo asik dengan TikTok, asik dengan HP, asik dengan kesibukan dunia, mako akhirnyo lupolah dengan perintah si mandeh cako. Ari lah mulai galok, bapak dan ibu, jamua sadang takoka. Antaro galok jo ujan kadang-kadang ndak baantaro deh. Ya, Bu? Baantaro ndak? Saketek bona antaronyo. Sabanta ditutuiknyo dek galok, Bu, turunlah yang namonyo ujan. Ya nak? Ujan tu aia nak, Bu? Aia nak? Aia. Seandainyo lah turun ujan, jamua takoka, baa kiro-kiro jamua? Basah. Ya nak? Jamua basah, di ari lah ujan jamua lah basah, baru takona, Bu. Karano apo? Karano jatuahlah aia ujan di dakek atutuan atok rumah, takona pasan jo mandeh, diliek ka laman, kironyo jamua sadang takaka. Dikoja, Bu, kironyo ujan batambah lobeh. Baa kiro-kiro jamua? Babia. Seandainyo jamua babia, bapak dan ibu, si mandeh pulang. Baa nyo mandeh ka awak? Baa dek bongi mandeh ka awak? Bu, baa dek bongi mandeh ka awak? Karano dek lupo jo posan. Kini, Bu, Allah yang mamanggia awak. Karano apo? Karena perputaran zaman, perputaran waktu. Mako, bapak dan ibu, baa kato Allah? "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum." Bersegeralah, kata Allah, meraih ampunan daripada Rabbmu. Allah maimbau awak, Bu, nan awak lengah je. Iyo, Bu. Itu di kampuang ambo, eh. Iyo, Bu. Zuhur Allah manggia awak. Asar dipanggia lo awak liak. Bara kali dipanggia sahari? Limo kali. Sayang ndak Allah jo awak? Bu, sayang ndak Allah jo awak? Sayang. Tandonyo sayang, Bu, kalau nan sayang tu kodok dipanggia. sumbayang ba kiro-kiro? Lai namonyo manggie? Indak. Karena Allah bersifat Rahman dan Rahim, seringlah inyo mamanggie awak melalui siapo? Melalui muazin. Baa kato Allah melalui muazin? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dipanggia dek Allah. Ya, Bu. Hayya 'alas shalah. Baa kecek Allah? Mari salat. Lai datang, Pak? Bu. Bu. Satongah lah, lai. Satongah? Indak. Ah, tu. Jadi, Bapak dan Ibu, dek sayang Allah ka awak dipanggianyo awak. Ya nah, dipanggia. Untuak apo? Untuak wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Bersegeralah kamu melaik daripada ampunan Rabbmu. Baa pun doso awak, Bapak dan Ibu. Lai indak kito menyirikatkan akan Allah Subhanahu wa Ta'ala, syirku billah. Baa bona godang doso awak diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi syaratnyo, Bu, syaratnyo taubatan nasuha. Yo bana-bana tobat. Ai, indak tobat sambalado deh. Ya, Bu. Kalau tobat sambalado, bah. Opo dek, bisuak ndak ka makan lado lai. Ya ndak? Tapi yo sobok sambalado isuak. Ulang lo liak. Ha, tu tobat sambalado namonyo. Ya ndak? Di awak yo minta maaf kini ndak ka awak ulang-ulang lai, bisuak. Diulang lo liak. Lai tobat namonyo tu. Indak. Ha. Sedangkan Allah memberi ampunan, bara ampunannyo? Wa jannatu 'arduhas samawatu wal ard. Besar ampunan Allah dan surganya Allah. Bara surganya? Lebih besar dari beberapa langit dan beberapa bumi. Ha, kok sagodang bumi jo langik sabuik lah godangnyo awak, kan nyo awak. Tapi di Allah Subhanahu wa Ta'ala mangatokan, "Wa jannatu 'arduhas samawatu wal ard." Besar surga itu lebih besar daripada beberapa langit dan beberapa bumi. Ini diperuntukkan untuk siapa? Untuk orang-orang yang muttaqin. Jadi, Bapak dan Ibu, karena pertukaran tahun 9 hari lai, kito basobok jo 2024. Mudah-mudahan kito kasadonyo basobok jo tahun 2024. Amin. Amin. Jadi, Bapak dan Ibu, dengan bertobatnya kita kepada Allah, merasakan diri kita yang senantiasa melakukan dosa. Bak papatah urang Minangkabau, Bu, ndak ado manusia nan tak salah. Ndak ado manusia yang tak salah. Nabi Adam sajo salah. Manga baliau mamakan buah kuldi, makan buah yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya dikeluarkan dari surga dan mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bah, kata Nabi Adam alaihissalam, "Rabbana zalamna anfusana." أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Mohon ampun, Bu. Satu kesalahan, dalam satu riwayat mengatakan ado 40 tahun beliau memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bara kesalahannyo, Bu? Satu kesalahan. Yang kito bara kiro-kiro salahnyo? Bu, bara kiro-kiro? Ndak tetong. Satu kesalahan ajo. Ah, itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala mamanggia kito taruih. "وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض." Agar kito basagiro maraih ampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam maraih ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, baa supayo nak tahu kito, Bapak dan Ibu, dengan kesalahan kito? Ya nak? Ah, ikolah yang dikatokan dek urang Minangkabau, ndak ado manusia nan ndak salah, ndak ado gadiang nan tak rotak. Kalau ndak rotak, Bu, ndak gadiang namonyo. Wah, jadi jan manyangko awak, Bu. Ah, contoh, Buya Raples, Buya Raples tu ndak badoso deh. Mungkin barangkali Buya Raples ko yang paling banyak doso daripado apak-apak jo ibu-ibu mungkin. Ya tak? Jadi, Bapak dan Ibu sidang jamaah wirid yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iko yang perlu kita perhatikan di dalam kehidupan kita taruih. Menyegerakan diri kita mohon ampun terus. Ah, di sikolah Bapak dan Ibu, di ahli-ahli sufi, di ahli-ahli tasawuf, sudah inyo solat wajib, inyo wirid. Ya, Bu? Sudah, baa dek wirid? Maminta ampun. Ah, wiridnyo, "Astaghfirullahalazim, allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wa atubu ilaih." Kenapa? Karena Bapak dan Ibu, inyo merasa berdosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala antara subuh ka isya. Ha, jan subuah ka isya lai, Bu, subuah ka zuhur se dulu. Mungkin barangkali Bapak dan Ibu nan ndak patuik taliek di awak, lah taliek di awak, badoso ndak mato awak? Badoso. Mungkin nan ndak patuik takecekan, Bu, lah tasobuik di awak. Padohal nan awak sobuik tu kadang-kadang, Bapak jo Ibu, lun tentu kebenarannyo. Itu dek di dalam Islam, kito diajarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diajarkan oleh Baginda Nabi, dalam suatu persoalan yang akan kita bicarakan, perlu, Bu, kito tabayun. Tahu kito jo titik persoalannyo. Jan mudah kito dipropaganda. Apalagi zaman kini, Bu. Fitnah banyak. Yang namonyo lah di akhir zaman, fitnah tu babagai-bagai, bamacam-macam. Coba baa dek itu, Bapak dan Ibu, kalau yang si Raples ko, Bu, salamo 7 tahun bakaliliang, bakapanjangan. Ya nak? Satiok malam samo jo musang. Kadang-kadang siang hari mangaji. Yang rutinnyo malam hari mangaji. Ya nak? Basobok jo urang rumah jarang. Kalau lai basobok, Bu, itu awak tibo di rumahnyo lah lolok. Ya nak? Kok basobok jo anak, Bu, anak awak lolok pagi, inyo lah ilang. Ya nak? Awak pulang, inyo lolok. Berbagai fitnah itu yang datang. Biaso. Karena Apo kato kito diuji dek Allah? Ah, di sikolah Allah mamanggia kito supayo kito wasari'u cako. Berbagai fitnah. Oh, disebut, oh, si Raples tu lah gilo. Itu, Bu, kalau masalah gilo, itu lah lamo. Itu carito lamo je. Ya, nah. Supayo takuik urang masuak tarekat. Supayo takuik urang masuak tasawuf. Oh, dibilang lah, dikecekan lah si Raples tu gilo. Supayo nak takuik urang. Bermacam-macam. Nah. Kok disoboklah Raples tu babini baru. Macam-macam. Nah. Jadi, Bapak dan Ibu, mudah-mudahan kito ndak terlibat soal percakapan sarupo itu. Karena apa? Karena kita disuruh dalam satu persoalan itu perlu kita dulu tabayun. Mencari titik permasalahannyo, betul ko atau tidak. Kenapa? Karena baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan di dalam hadisnya, apa kata baginda Nabi? "Sittatu asya tanbitul aqmal." Enam permasalahan, kata baginda Nabi, yang bisa membuat amalan orang menjadi hampa. Mungkin barangkali malam kini, Bu, kalau kita bahas, ndak bisa ko naman-namannyo. Insya Allah kita sambuang 15 hari yang akan datang. Ya ndak? Kalau lai dapek kita bahas gak duo, alhamdulillahirabbil alamin. Enam permasalahan, dari salah satu nan enam itu ada di diri kita. Baibadah kito, Bu, sumbayang rajin, puaso rajin, tapi ado salah satu nan enam itu di diri awak, maka amalan kita akan menjadi hampa. Yang pertama, bimbang terhadap aib orang lain. Bimbang terhadap aib orang lain. Kalau bak kecek urang Minangkabau, Bapak dan Ibu, ayam batolua, linciriknyo podiah. Ayam nan batolua, linciriknyo nan podiah. Ya nah. Oto mandaki, ongoknyo sosak. Oh, kalau iko ado iko, Bu, hampa amalan. Sibuk dengan aib urang. Nah. Kenapa, Bapak dan Ibu? Karena kita lah pernah kita dalam pertemuan yang sebelumnya kita membahas, yaitu nak tahu kita jo Allah, tahu jo diri. Ya, betul, Bu? Ha. "Man arafa nafsahu faqad arafa rabba." Barang siapa yang tahu dengan dirinya, maka dia tahu dengan Allah. Ha, kalau pernah kita bahas dulu, bara jari kita sadonyo? Bu, Bu, bara jari kita sadonyo? 20. Jari kaki, 10. Jari tangan, 10. Dari 20, bara namonyo? Lah pernah ndak kita kaji tu? Bu, alah alun? Alun leh. Di ma dikaji dulu? Ndak siko. Ha. Dari jari sajo, Bapak dan Ibu, diingatkan kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, 20 jari, tapi namonyo ndak diagiah dek Allah 20 deh. Tapi bara diagiah namo dek Allah? Limo. Iyo, Bu? Limo. A namonyo? Ibu jari. Jari telunjuk. Jari malang. Jari manis. Jari kelingking. Oh, bapadoman se kito jo nan limo ko, Bu, ah. Iko sifat dek manusia. Pelajaran dek kito. Bagi orang yang mau mempelajari kepada dirinya. Sebab kita disuruh oleh Allah Subhanahu wa Taala, "Tafakkaru fi khalqillah, wa la tafakkaru fi zatillah." Tafakurlah engkau dengan apa yang Aku ciptakan, kata Allah, dan janganlah engkau tafakur dengan zatnya Aku. Ah, zatan Allah, jan dikaji-kaji, Bu. Padang Godok ujuang, eh. Tapi yang ka dikaji, ya, yang diciptakan dek Allah. Mulai nan diciptakan dek Allah di diri awak. Kito mulai, Bu. Kito mulai dari jari yang dijadikan oleh Allah. 20 dijadikan jari dek Allah, diagiah namo dek Allah limonyo. Iyo, Bu? Kan ndak ado nan labiah dari limo deh. Ndak. Iko sifat dek manusia. Ha. Antah ado iko sifat iko di dalam diri awak. Iyo ndak? Tapi nyo pasti ado di diri awak salah satu dari nan limo ko. Cubo kito bahas satu persatu. Iyo ndak? Ha. Ko untuak mangonang diri namo tu. Baa sifat dek manusia. Yang pertamo, sifat manusia itu jari, ibu jari. Seandainya bapak dan ibu, ibu jari, ambo gitukan ka ibu-ibu atau ka apak-apak, baa ati kiro-kiro dinyo? Ha? Sonang ati dinyo? Ya. Lai sonang ati? Lai. Seandainyo ambo bitukan ka ibu-ibu. Bu! Bitunyo ambo ka ibu-ibu. Baa kiro-kiro? Ha? Atau yang terakhir ambo gitukan ka ibu-ibu? Iko, Bu, sifat manusia mulai dari masa balita itu sampai, Bu, sampai ke perguruan tinggi. Kalau nyo lah masuk perguruan tinggi, kadang-kadang nyo ndak suko jo sifat iko lai. Masih ado ndak yang saumua perguruan tinggi di siko? Berarti ko paralu dinyo ke? Tapi kalau lah lewat dari perguruan tinggi, Bu, ah, ndak paralu dinyo sifat iko lai. Baa sifat iko? Suko disanjuang, suko diobok-obok. Enak. Lupo urang manyanjuang, Bu. Monggo. Enak. Contoh, datang Buya Raples ka iko, ha, enak. Eh, lupo urang ndak babuya kinyo, eh. Eh, Raples inyo. Eh, awak den buya ma nyo. Enak. Ha? Karano apo? Karano sifat tapakai sifat iko dek si Raples ni. Suko diobok, suko diobok-obok, suko disanjuang. Lupo urang manyanjuang, Bu. Inyo monggok. Enak. Ko? Ado ndak sifat manusia model itu? Ha, jadi ndak usah buka rasio. Enak. Simpan aja di diri. Pelajaran. Yang kaduo, sifat manusia itu jari telunjuk. Baa jari telunjuk, Bu? Ah, karajonyo? Ha. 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 Pernah ndak ibu-ibu maliek urang manunjuak gitu? Ha? Bu? Indak? Ndak pernah? Jadi, sukonyo manunjuak. Iyo, Bu? Jadi, sifat manusia itu banyak, Bu, yang jadi telunjuk. Banyak suko manunjuak. Sedangkan, Bu, yang manunjuak ka dirinyo banyak. Bara manunjuak ka diri, eh? Ompek, ciek ka urang, ompek ka inyo. Berarti ciek kesalahan urang, ompek kesalahan inyo yang ditutuiknyo. Ko si Raples, Bu. Nah, kalau urang siko elok sadonyo. Iko parangai si Raples ko. Ya nah. Ha. Jadi, Bapak dan Ibu, tungau di seberang lautan nampak. Gajah di palupuak mato, ndak nampak. Kadang-kadang, Bu, Kalau patatah patitih model itu, Bu, ndak heran lo awak deh. Baa den ndak heran awaknyo. Tungau di subarang lauik nampak dinyo, gajah di palupuak matonyo ndak nampak. Bano, dek disungkuak dek gajah matonyo, Bu. Enak. Dek disungkuak gajah. Dek lah talampau banyak salah, Bu, alah disungkuak dek kesalahan dek. Jadi salah urang se ndak nampak. Ha. Kalau di kampuang ambo, Bu, sudah subuah. Itu bajalanlah ibu-ibu baduo. Ha. Sadang bajalan, Bu, manuruklah kanti di balakang. Surang. Ya. Itu sudah subuah. Siko lai indak ado model itu dah. Ya. Sudah subuah, mulai, Bu, jalan kaki. Katonyo maraton subuah. Lalulah ka rumah tetangga. Tibo di rumah tetangga, Bu. Eh, baa kecek akak yang sabalah. "Oh, Kak, Kak. Deh, baa den ndak pulang minantu si anu, Kak?" Baa kecek akak ciek lai. "Iyo kan itulah, lah jojok mintuonyo mungkin." Tu di kampuang ambo. Sudah subuah tu. Jan ka indak nan soto subuah. Nan sumbayang subuah se disotonyo, apolagi nan ini. Nan indak subuah. Tu lah bialah dah gitu. Ya tak? Ah, jadi Bapak dan Ibu, bimbang terhadap aib orang lain, mambuek amalan kito hampa. Jadi telunjuk. Yang ketigo, Bu, jadi malang. Ya, Bu? Kalau ambo gitu kan ka ibu-ibu, sia yang paling tinggi? Malang. Ya. Kalau seandainyo ambo bikokan sia yang paling tinggi? Sia yang paling tinggi? Malang jo. Karano malang ko, Bu. Urang nan tinggi tampak jauah, nan gadang jarang basuo. Bak kayu di tangah koto. Kok ureknyo tampek baselo, batangnyo tompek basanda, daunnyo tompek bataduah kapanasan. Ya, Bu? Apobilo iko dilepakkan ka urang, Bu, ah, nan sakiknyo, tapi urang di sakuliliang inyo, Bu, tabela dek inyo. Ya, Bu? Kalau digitukan inyo nan nampak. Ya ndak? Karano apo? Karano inyo melindungi yang di sampiangnyo. Bialah inyo malang, asa kanti mujua. Sabab baa dek bitu? Sabab kaji si malang ko, Bu, saabih-abih malang, a nan tibo? Mujua. Ah, kalau ibu nak mujua, poi ka malang. Ah, kan nan di awak ko kan takuik bona jo malang deh. Ya ndak? Dek takuik jo malang, Bu, akhianyo limo satangah. Ah, rukun iman. Ya, Bu. Kalau onam, itu kalau ketua ambo jo sekolah jo Pak Imam ko, ha? Ha, liau di STM je liau. Ha, ya ndak? Jadi, Bu, itu kalau nilai 5, 5,5, merah ndak? Bu, merah ndak? Merah. Kalau nilai 6? Indak merah. Naiak kelas ndak? Naiak kelas. Rukun iman bara sadonyo? Enam. Yang kaonam? Bu! Yang kaonam? Percaya kepada kadar baik dan kadar buruk. Duo ndak di situnyo? Yang ciek, percaya kepada kadar baik. Sudah itu, percaya kepada kadar buruk. Kan ndak bitu nyo deh? Sejajar ndak? Sejajar. Letaknyo di mano? Di onam. Tapi kito, Bu, kalau nyo sejajar, Bu, berarti percaya kepada kadar baik dan kadar buruk. Ko rukun iman. Berarti samo. Tibo yang baiak, alhamdulillah. Tibo nan buruak, Banyak, Wak. Yo lo lah. Bu. Hanyo, Wak. Innalillah. Hanyo innalillah yang datang daripada Allah, kembali kepada Allah. Samo ndak? Sejajar. Nan bedo, eh, Bu. Oh, tibo padi. Yo ndak? Oh, dapeklah dek kito. Yo ndak? Kadar baiak datang. Sadonyo mujua. Yo ndak? Ba mujua je. Kalau di Minangkabau mujua, Bu, yaitu padi kuniang, jaguang maupiah, taranak bakambang biak, anak buah sanang santoso. Bapak kayo mande barameh, mamak disambah urang pulo. Ha, dek inyo sasado, eh. Ko nan mujua je kan? Yo ndak? Tibolah di malang sakijok mato. Mujua tak dapek diraiah, malang nan datang kapado kito. Yo ndak? Tibo di jaguang dimakan moncik. Yo, Bu. Tibo di padi dimakan babi. Yo ndak? Tibo di ameh dimaliang urang. Yo ndak? Tibo di mamak masuak pinjaro. Tibo di mandeh seso pulo. Yo ndak? Ha, ba kiro-kiro. Banyak, Pak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah. Oh, iko, Bu. Tapi kok ndak gitu, deh, yo lola leh. Itu di kampuang ambo, Bapak dan Ibu. Kini kan dek musim mancik. Ko tu padinyo rancak, Bu. Batanyo awak, "Oh, Kak, Kak, baa se padi kini, Kak?" Kampuang ambo kan bakakak. Kalau zaman ambo ko, lah banyak bakakak, tibo di bawah ambo tu lah buni banyak, eh. Yo ndak? Mungkin terakhir bakakak ambo mungkin. Ha, yo ndak? Jadi, Bapak dan Ibu, abah batanyo, "Oh, Kak, baa se padi kini, Kak?" "Yo, rancak, Buya." "Dek, alhamdulillah, Buya. Dek, bana rancak." "Bara rancaknyo, Kak?" "Dek, dapek sagantang tu dapek 100 gantang asie." Yo ndak? "Bara baniah sadonyo, Kak?" "Limo gantang nyo, Buya, dapek 500 gantang." Alhamdulillah. Oh, tibolah musim mancik, Bu. Batanyo lo awak baliak, "Oh, Kak, baa se padi kini, Kak?" "Dek, yo lola leh, Buya." Tuka sakali. "Baa dek bitu, Kak? Bara se padi kini, Kak?" "Dek, labiah dek moncik, Buya, yo bona lah sansai bona kini." "Bara se padi, Kak?" "Lai 100 gantang nyo, Buya." "Baniahnyo bara?" "Baniahnyo limo gantang." "Ma nan banyak baniah jo asie, eh?" Kok basyukur ndak? Andaknyo ba, lai diagiahan juo. 100 gantang, alhamdulillah. Ma nan banyak 100 gantang jo limo gantang? Baniahnyo limo gantang nyo. Ha. Oh, kini, Bu, banyak urang nan siriak. Baa nan siriak? Banyak urang baporak lado, banyak urang baporak coklat, banyak urang baporak inyak, baporak eten, baporak lintimun, bamacam-macam. Rancaklah asie lintimun, Bu. Rancaklah asie lado. Poilah ambo ka porak tu. Ha. Oh, Pak, dek yo rancak lado ambo, apak, Pak. Buahnyo yo bona boneh-boneh, yo ndak? Mangkilek-mangkilek. Baa dek ndak ka nyo Buya deh. Pupuaknyo sajo pupuak Malaysia. Racunnyo racun Thailand. Baa ndak ka rancak yo Buya. Maha sado, eh. Yo ndak? Oh, nan manggodangan lado cako lah lupo sabo. Yo ndak? Di ma tanolah situ? Kironyo nan bafungsi, Bu, pupuak Malaysia. Racun Thailand. Tapi nan ko jo tanolah ndak nampak lai. Karano apo? Karano nyo dek rancak cako. Jadi rancaknyo ndak dek Allah nyo, dek racun Malaysia. Akhirnyo, Bapak dan Ibu, dek lah banyak urang balado takobua di dalam iduiknyo, akhirnyo, Bu, didatangkanlah banamo mosiak lado. Ya. Babagai ubek dicari, Bu, ndak kunjuang dapek jalan kaluanyo. Satiok ditanam lado mosiak, satiok ditanam lado mosiak. Ya dak? Ya, dek apa? Dek takabur. Lupo jo yang marancakkan, rupo jo yang manumbuahkan, rupo jo yang maiduikkan. Mako, Bapak dan Ibu sidang jamaah wirid yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kabara lai? Bara nan alah tu? Tigo. Ha, jadi jari manih. Jari manih ko, Bapak dan Ibu, sifat dek manusia. Urangnyo dermawan, suko manolong, sifat sosial, bisa dipicayo. Ya nak? Contoh, Bapak dan Ibu. Covid bilo mulainyo? Bu, Covid bilo mulai? Oh, ndak ado, ndak ado sampai siko deh. Hah? Lai ndak sampai ka siko Covid deh? Alhamdulillah. Kalau urang lah sibuk di Covid seten. Ha, Sungai Ipuah ndak dapek Covid. Ya ndak? Alhamdulillah. Mako, Bapak dan Ibu, 2019 tibo Covid, Bu. Ha, dinamokan Covid-19. Iyo, Bu. Ha, tu baso urang di ateh langik deh. Nah. Oh, ekonomi sulik. Kalua ndak bisa. 2019, 2020, 2021. Oh, pacekliklah kehidupan Indonesia. Ya, Bu. Ekonomi payah. Ekonomi sulik. Sagalo maha. Akhirnyo, Bu, yang dapek 2018 itu disimpan di ma? Di jari manih. Ya, Bu. Akhirnyo anak ka dibayia uang sikolahnyo. Anak yang kuliah ka dibayia uang semesternyo. Akhirnyo jo sia bayia? Bu, jo sia ibu-ibu bayia lai? Jo jari manih. Ya nah. Ha. Dipicayo urang manyimpan jari manih, Bapak dan Ibu, poinyo ka sawah, poinyo ka ladang, poi ka porak, poi bakobun. Akhirnyo, Bapak dan Ibu, urang ka sawah, mulai dari ujuang abuak sampai ka ujuang kakinyo poi. Iyo, Bu? Ado ndak urang Sungai Ipuah poi ka sawah tingga kapalo e? Lai ndak? Lai samo di seten e? Lai, alhamdulillah. Nyambo kok urang ka sawah di siko, kok tingga kapalo rumah. Lai ndak? Lai baok sadonyo. Ha. Poi jo kaki-kaki, poi jo tangan-tangan, kasadonyo dimulai dari ujuang abuak sampai ka ujuang kaki poi. Akhirnyo, Bapak dan Ibu, panenlah asie sawah cako. Baurusanlah jo toke padi, baginen padi batuka, baurusanlah jo toke porak, baginen baporak. Akhirnyo, Bu, lah ditarimo yang namonyo hepeng. Kalau di siko, a namo e? Oh, pitih. Enak. Ambo dek bakanti jo urang gahat-gahat se sajak dulu agaknyo. Jadi hepeng ka hepeng e ko nah. Enak. Jadi akhirnyo, Bu, alah tatarimo, pailah ka pasa. Tibo di pasa, Bu, taruih ka toko ameh. Tibo di toko ameh, Bu, sia dari ujuang kaki sampai ka ujuang rambuik nan dipicayo manyimpan e? Bu, ado ndak ibu-ibu apobilo mamboli ameh, iko bukan mamanggak cincin deh. Jan dikecek lo ambo manjua batu akiak beko e. Ko buya manjua batu akiak mah, jan itu lo beko. Enak. Akhirnyo, Bu, tibo di toko ameh, diminta ka tukang ameh, dicubokan. Ndak ado urang mancubokan ka siko deh, Bu. Iyo, Bu. Indak lo mancubokan ka siko deh. Indak lo mancubokan ka siko deh. Tapi kama dicuboan e? Ka jari manih. Manih indak diliek. Eh, bukan sombong deh. Tapi parago saketek. Nah. Jadi akhirnyo, Bapak dan Ibu, dek Covid cako datang, inyo ni dipicayo manyimpannyo, Urangnyo basipat dermawan, bisa dipicayo, bisa dibawo baiyo. Akhirnyo 2021, Bapak dan Ibu, lah tasimpan salamo 3 tahun. Inyo nan manyimpannyo, inyo nan mambawo ilia mudiak, dibawonyo lolok bagai. Ya nak? Akhirnyo Bapak dan Ibu, baiyolah di rumah. Ha. Bakecekkanlah si jari manih, "Oi manih, bisuak pai ka pasa awak." Baa kecek jari manih, jadi. Ha. Manuruik ndak jari manih ka pasa? Nyo diaja, Bu, manuruik sajo. Ndak ado urang jari manih, namo tingga umah e. Antah ko urang di siko. Pai ka pasa, Bu, tibo di pasa, baa pulo kecek si lidah nan panduto ko, Bu? Ayo panduto lidah kiro e. Baa kecek si lidah ko, Bu? Oi jari manih. Ha, kini dipinjam lu. Baa kecek si jari manih, jadi. Oh, ko percakapan antaro jari manih jo lidah ke. Ya dah. Oh, jadi, untuak a guno kecek jari manih, untuak mambayia semester anak kuliah. Basobalah jari manih tu, ah, nanti ambo bayia baliak, ambo bolikan baliak untuak perhiasan. Ayo ndak baa deh kecek jari manih. Kini, Bu, lah batuka tahun, lah baganti zaman, lah tibo, lah ampia abih lo 2023. Anen olun jo nen kecek muluik cako tagonti le, Bu. Nen jari manih baa nyo, ma cincin den sagili bitu nyo. Ndak. Ndak namuahnyo tanyo-tanyo deh, Bu. Kanapo? Karano sifatnyo mambantu, ikhlas inyo manolong, ikhlas inyo mambantu, tanpa inyo manyomoknyo, Bu, maso inyolah manolongnyo. Ikolah sifat manusia, membantu tanpa ada embel-embel. Oh. Bialah ambo bantu jalan, bialah ambo bantu maaspal, biar ambo bantu mambuek jambatan, tapi jan lupo 2024. Enak? Dermawan ndak? Ah, jadi pilihan urang model itu. Ha. Ya, Bu? Jadi, Bapak dan Ibu, ha, iko. Ndak paralu bajanji-janji deh, Bu. Ya. Sabab utangnyo sudah. Sabab untuak kito samo ketahui, sabab APBD daerah itu, itulah ado, Bu. Satiok daerah, kabupaten bara mampunyai APBD, kota bara mampunyai APBD, provinsi bara mampunyai APBD dari pusat. Itulah ado kategorinyo, Bu. Lah ado anggarannyo. Yang Pak Dewan tu, ah, tingga maaju-ajukan ajo lai. Ha, iko untuak Sungai Ipuah. Ya nak? Nen bedonyo, Bu. Oh, Sungai Ipuah dapek sakenek suaronyo. Nyo sudah, ah, jan diaduan laki, laki ni lah aduan. Ha, Sungai Ipuah dapek deh. Ya nak? Sia yang bertanggung jawab? Dia yang bertanggung jawab nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pejabat yang menyalahgunakan kekuasaannya. Ingat kata Allah. Apa kata Allah? Disampaikan kepada baginda Nabi. Di dalam hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Setiap kamu itu adalah pemimpin," kata baginda Nabi. "Al-kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Tiap-tiap kamu adalah pemimpin dan kamu nanti wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, dan nanti kamu akan ditanya pertanggungjawabanmu di akhirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa yang kamu pimpin. Oh, ma nan dulu ibu-ibu jo apak-apak masuak sarugo daripado Buya Raples? Bu, kini ambo batanyo ka ibu-ibu, ma nan dulu ibu-ibu masuak sarugo daripado Buya Raples? Dulu ibu-ibu jo apak-apak masuak. Baa dek baitu, sabab Buya Raples ko, Bu, banyak proses lu. Kok salah inyo mangaji, ah, batangguang jawab ka tanolah. Kalau salah urang mengamalkannyo, kajiannyo, salah urang mengamalkannyo, sia nan dapek dosonyo, ibu-ibu dapek doso, apak-apak, atau si Raples nan manyampaian? Siraples. Jadi ibu-ibu ndak dapek deh. Jadi dulu ibu masuak sarugo, siraples tingga kudian. Oh, jan sonang jadi ulama. Kalau ndak duduak dengan sebenar-benarnya. Jadi, Bapak dan Ibu, yang terakhir. Ya, Bu. Sifat manusia itu jari kelingking. Baa jari kelingking? Sukonyo apo? Sukonyo mancukia, Bu. Baa supayo kaji Yasin, Bu, bubar andaknyo dicukianyo. Tu sifat kaji kalingkiang dia. Baa supayo kampuang nak jan salasai, nak dicukianyo. Baa supayo presiden nak heboh, nak dicukianyo. Enak. Baa supayo kalompok tani nak jan makmur, nak dicukianyo. Baa supayo urang laki bini, baiyo-iyo je laki bini, Bu. Baa supayo nak jan bapisah, dicukianyo. Ya, Bu? Oh, itu di kampuang ambo. Kalau siko ndak ado urang model itu deh. Siko elok-elok sadon. Ha? Siko ndak ado deh. Surang Sungai Ipuah ko elok-elok sadon. Ha. Oh, di kampuang ambo banyak, Bu, nan model itu. Suko manyukia jo karajonyo. Baa supayo nak bubar kalompok Yasin, baa nak bubar kalompok tani, baa nak ngubar persatuan, baa supayo urang nak bacokak, nak, ah, ko karajo ge. Tukang cukia. Iyo, Bu. Lima sifat manusia. Nah. Jadi, a nan manjadi amalan awak manjadi ampo cako. Yang partamo, kembali kito, yaitu bimbang terhadap aib orang lain. Ah, ciek tu, Bu. Nyo nam sadonyo. Jadi, insyaallah, 15 hari yang akan datang, kita sambuang yang limo lai. Ya tak? Jadi, Bapak dan Ibu, di tahun 2023, yang tinggal 1,5 jam lai lah masuak tanggal 23. Ya tak? Berarti tinggal 9 hari, 8 hari lai leh. Tinggal 8 hari. Mudah-mudahan kita bisa bermuhasabah diri, bisa mengenang akan diri kita. Mungkin sebentar lagi kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mari kita sama-sama merenung betapa dosa yang pernah kita kerjakan salamo ke. Mudah-mudahan sagalo doso kito diampuni oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan kito yang ado di dalam masjid ko, Bapak dan Ibu, diterima segala amal ibadah kita oleh Allah Subhanahu wa Taala. Di sikolah peran aktif kajian-kajian kita. Daripado kajian kalimah la ilaha illallah, untuk apo? Untuk membersihkan kalbu kita, membersihkan akan hati kita. Buruang baraba makan padi, manyasok buah si kaduduak, walau di Madinah makamnyo Nabi. Dicari raso sambiang duduak. Iko kajian kito, Bu. Yang kito tuntuik ka guru-guru kito. Tabanglah balam ampek-ampek, tabang maraok ka ateh batu, hilangkan alam nan ompek, tajoli alam nan satu. Manonyo alam nan ompek, api, angin, aia, dan tanah. Ain karjia namonyo tubuah, ain sabita namonyo nyawo, si Ujuk Muid namo Muhammad, si Ujuk Am namonyo diri. Ilang tubuah kapado nyawo, nyawo nan ilang ka dalam raib, raib nan ilang lai ka Muhammad, Muhammad nan lonyap kapado Allah. Nak tahu jo bintang tujuah, cubo pandang madok ka langik. Nak tahu jo rono tubuah, cubolah pandang jo nan goib. Bapo mamandang jo nan goib, ikuti parintah guru, di siko paralu dek kito manamui guru. Si rauik pambolah rotan, rotan pamocah si biri-biri, lauik makrifaik jadikan sompan, sampai di situ mangona diri. Kapa banamo la ilaha illallah, pandayuang banamo Allah, Allah, nakhoda Muhammad Rasulullah, yang disaborangi lautan makrifatullah. Tabanglah buruang dari sangka, tinggalah tabuang aia sajo. Banduanglah rato tangah rumah, babuah ratok panolong. Agak sabanta antaronyo, aka dapek pikiran tumbuah. Urang banyak pai ka Tanjuang, pai ka pandam pakuburan, nyatolah urang ka mangali kubua. Anak kamanakan tingga di rumah, nyatolah urang ka mamandikan. Dibukak pakaian tubuah, diruruk cincin di jari. Tadingin aia pamandian, tasangik pacikan limau. Lah sudah candonyo mandi, badan ditengganen kakian. Eten di ruang nan di tangah, lah rarak malin ka ujuang, badasau cabiak kain kapan, tasinga baun kasuri, taserak kumayan putiah, talilik kabek nan limo. Talilik kabek nan limo, badan ditengga ka dalam tandu, lalu diusuang rang ka pintu. Sakarek badan ka laman, payuang takambang maso itu. Mancaliak arak iriang rang ka Tanjuang, tibolah rusuah bana. Pihak di anak nan tingga, anak bakato, maso itu kami jo sia ditinggakan, guno nan alun ka tabaleh. Ari basarang laruik juo, urang banyak pai ka Tanjuang. Oi rumah, tinggalah rumah. Oi anak, tinggalah anak. Oi cucu, tinggalah cucu. Oi suami, tingga suami. Oi istri, tinggalah istri. Oi harato, tingga harato. Oi rang kampuang, tingga rang kampuang, ambo bajalan anyo lai. Lah tibo cando di Tanjuang, tampak tasirah tanah panggalian, nyato taganggang liang lahat. Badan ditanam anyo lai, balapiak kasiak bingkaruang, bakalang tanah nan sabingkah, badindiang papan nan sabilah. Badasau bunyi ujan labek, kironyo tanah panimbunan, nyatolah sudah tadatakan. Tujuah langkah malin bajalan, tadingin aia talokin, tubuah tasintak maso itu. Datanglah tanyo malaikat banamo Kirun wa Nakirun, usah ko tanyo ka tajawab, amal di dunie nan tak ado. Akie mangadu pado Allah, Allah bakato dalam Al-Quran, apo nan kato mayik di dalam kubua, "Ya Allah, Rabbana absarna wa sami'na wa farji'na na'mal shalihan inna muqinun." Ya Allah, lai ambo donga Buya Raples mangecek, ya Allah. Lai ambo simak, ya Allah, tapi ndak ambo ikuik parintah Nabi dan parintah Engkau, ya Allah. Baliakkan kami ka dunia, ya Allah. Mako, Bapak dan Ibu, di akhir 2023, mari kita sama-sama mengmuhasabah akan diri kita, bahwa kita seluruhnya yang namanya hidup kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itulah akhir dari perjalanan kita, yaitu yang berhadapan kita, bertanggung jawab kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah jo jangga ambo minta maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.